Nye Philippi, one of the notorious townships in Cape Town. Mamela ke kwenzekani. My father is a pastor and umama mbeka is professional nurse. Yabo. So I was having la life ngathi ifuna uba nobu soft life nyana. Yabo. Because I was getting everything that I want. Ayihambile umakhulu wami shayipati edladleni namachit. We're still in school. So the other night sashaya sit in, yabo. So kule sit in sishayayo kulapho ndibana khona nenye mate. Bona mamela yabona le ingathi grand. Yabona le? Yasuka. Mamela ndishaya ngalika. Asanda myeke man. Akasa sijonge nozijongo school boy. Zangaxelela uba une boyfriend engekhoyo eseprison iginza lakhe. Unesigebengu sakhe eseprison. So sibuyile ngoku. And uhamba ngemoto City Golf wena una nemoto abakenya myeke man. Hey! Eqonda. You understand. Wathi uyaphupha. Hey ngathi you understand. Xa nifika phambi kweyard nansi City Golf my brother. Xa nisondela nangu asanda uhlele left, the out is right. Mamela lavele ndagqitha nangena ngaphakathi kokwabo ngondimbonayo banako emotweni ndayombuza ngaphakathi. Ahlisa ifesti run khwaze mi bro. Yo. Layizo hey. Ndiguquke. Hey xa ndiyayo kuye angathethi yena kuthethe le bar. Ithi mamela mshanamos angwalapha ekhasi ngwasikhayitsha wena ne. Ndithi haya Grootman athi jonga mamela ngaphinde ndikubona apha otherwise uzotyiwa iliwiwe. Hey. Hey, Grootman, sorry, Grootman, sorry, hey, ndikhaleze ndivaya. So, there was that box. I couldn't wait up until I reached that box. I ran to that box and then I was standing there as if ngathi ndiyachama. I was crying, my brother. Xa ndiphuma, hey, nansi le Grootman. Namanye ama-Grootman, there was Golf 3s. Lot of cars, ambur 3 or 4 cars standing outside. Hey, xa ndiphuma ndisiya kudini siyesipani wena mani wayincebo short. Besetshintsha fast ufake i-tracksuit khawulezisa siyesipani. Isukela kanjalo nje. Ingqondo. I was scared ne, but I was like ndiyayenza le wini. And then xa sifike endleleni, Grootman sipanile mosizinto. Hey, thukusela khona ukuqala kwedini one shaya so ufuna izinto ekhame kwedini ahambe yolala. Hey, I was hurt ngona yozindiyuzile esibhari hey kanjani. Ekseni ndivi flate noba around ngabo 11 20 flate and okay ndim osobizwa nge-flate since from yesterday this really flate which is ndim xa ndiphuma nyani Tasira is standing there le Grootman opposite is standing there in front yabo and haya kuyo afika khupha inyuku athi ukuthi ufuna inyuku sinqayisile ikar nansi inyuku yakhe hey babaleni okay it was 1,000 rand bro. Yo. And I was like, remember at that time, 1,000 rand, this was a lot of money. And I was like, Grootman, yamle mali ndedwa. Like, man, khaya, ndedwa, Grootman. Yo, imali yakho. Yo, mali ngaka. Bwa. Hayi, ninzi le mali nje. Hlaba same time emall, same time. Thatha my old clothes fake ebhekini. Unbuze ndiyaphi. Ay. Awusabi kinsa. Unbuze ndiyaphi. Uyopay revenge. Yeah. Jonga. Suka straight from Waterfront straight to New Cross Road ndiyakulo asanda sibatsho mela kaloku nam yayenza liwi ele out yathi ngena same time yanibona yaza straight kum yaza straight yafika yakhupha into yayo yayicinezela so yathi mtshanam benditheni and then even the same night sahamba sayoncinza ikar following night sahamba sayoncinza ikar receiving money almost every day. Started ungafuna ukuya esikolweni. Because sisipana every day after 5 o'clock. Sibuya nekar ngom-6 siyabhatalana. Every night sibuya nekar ngom-6 siyabhatalana. Ndizofahla eSomerset. Fahla eSomerset lamajita anshiya emotweni. Tasira as usual fika vula imoto. Yabo? Ngiyachwechwa mna. Faka igoqa, ngirhuqa. Yabo? Strategy sethu. So uhlaba imoto Tasira xa ndifika mna emotweni uba ndiyavula ndiyangena hey ayidistart lewe ayidistart xa hey hayi securities zinqunge imoto andinadouble up yophuma then I knew it man man opposite endlazeni kune-out encinza ikar man uyabo qonda le out ibikar lena man no man let me go and approach that guy uyabo maybe I can win back my woman if ngenze sasipani senziwa yilapha hari yakhe
xa ndifika Grootman ngiyacela Grootman yami ngicela ndiyakwazi uba wenza ntoni Grootman ndiyakwazi ubhizi intoni Grootman Yeah. andifuni bendithetha into eninzi ngicela undenze ndifane nawe man Eish. sirelaxile siyancokola kukhala umculo uthi bro asana media Hey. nathi Hey, ngeli hey, ilungisa ukuhlala me bro Hey. tesa qala ulungisa ukuhlala ekudile out yakhe emva kwakhe ule ngasatshone phansi kwetafile fahle Hey. eh First time. that was the first time bear in mind I'm going to juvenile Yo. because I was still young at that time and fahle fike court thuli bail 5 strata I don't have my parents number andazi nale yama Grootman number yabo I mean like buhamba noTabani ithi ya uthi ungaphindi utsho buhamba noTabani Tabani uthe masixelele ungaphindi uthethe Hey. lo babuhamba naye ngithi amfoneleni mathi ngicela banebheli kalo ekuthiwe sincama impatha noba impatha relax and relax up I need to sleep Yeah. hey that was a very bad experience Hey. kuthiwe kulala bani Yo. bani ulalayo Ulalisa ntoni? utheni uzolala Yeah. fonisa isipana tonight Awukagezi. Ndiyaseba usuke edanyane. Awuzazi nento zokugeza. Yeah. kuthiwa ye fonina sixeleli mani uyasityala ngoku sikubhelile uba usejayivini ba now you owe us ushaya umthetho wethu thina ugcwala phantsi kwethu flat Hey. siyaspana tonight yabona ngoku siyaferha ngoku so asifuni wena uchaphazeleke so Ulimali, yeah. bekela kancane kuthi because sizochaphazeleka kule week so ngibona ayakusavisa ama-Grootman but iproblem inyuka yangisaved ngoku ndi-grand Mara ulambile. Yeah. inyuka ingene ndisiyekile isikele Eish. and inyuku sendiyiqhelile and sendisisigebengu esihamba i-night clubs at the age of 18 years bro ngihamba i-night clubs ngishaya indwango flat Yeah. and sengiphuza amahenesi at that time at the age of 18 years yabo so after lama-Grootman engimise kancane ngafonela lamajita ashaya fraud yebafethu ndiswak mana akho nto yenzekayo apha Ucela iskimu futhi. cela iskim viyevile faka kula majita ndakopola kula majita ashaya fraud angifundisa ifraud la fraud yakhona bathi ingwablane Yeah. apho ukhutshwa khona ubuso bakho kwi-ID faka ubunye ubuso bomuntu uhambe Yeah. uyoshaya ama-loans nani Yeah. ya bank statement impintshi zayo ngamajita ase-cross road and esi-cross road baspecialize ngehala house breaking amajita phaa so now she introduced me kula majita ase-cross road ashaya ihala you see now I'm changing departments Hayi. from fraud no to house breaking Hey. at Car first it was theft. car theft Ay. to fraud Also master 3. then master 3 umachita sephilipi because I grew up with them Yeah. but the problem was ndafika ephilipi kusenziwa yonke into Ay, those ay, were the ay, all-rounders jonga ephilipi kunegame eshaya ebusuku kuthiwa sishaya ikarati sophula ishop yengam la ebusuku kuthiwa ikarati Shaya flying kick. ya sho sishaya ngesitena sishaya i-flying kick yawa la glasi siyangena sishaya i-toilet uyabo sishaya i-shoplifting magic bags everything sishaya igqibo 2 fingers emall pa kushaywa i-heist everything is happening ephilipi everything bra hijackings Yo. everything is happening Yo. Philip I was like this is a devil place but I love it I want to be here